que se activa la línea para sacarlo. Rojo moño. Acá mi hermano, adentro, porque adentro está viendo. Bájala acá adentro, es mío. Avanza amigo, a tu izquierda, a tu izquierda. A tu izquierda. A tu derecha. Hermano, más. A la izquierda tienen acceso. Sí, a la izquierda tienen acceso. A la derecha medio recta. A la izquierda, chiquillos. Derecho, maestro, a la izquierda. Por acá. Ahí, derecho. Derecho. A mano derecha tiene una puerta. Ahí tiene una puerta a mano derecha. Avanza acá, avanza. ¡Pide el agua! Acá vas a poner el derecho, güey. ¿Ya? ¿Me traigo mochila, weón? ¿Allá? Sí, allá. Volvemos. ¿Dónde? Acá, tienen acá en el cemento, rápido. Ahí, todo en el cemento, vamos. Ahí hay cámaras para tirar. Tiren.